Selamat datang, gue Ilham dan ini adalah Rexus Legionnaire MX9 Blue TKL Red Switch. Jadi gue beli ini beberapa hari yang lalu di Tokopedia ya. Pas lagi ada promo gitu, ini juga agak menarik juga sih, maksudnya malam gue belinya. Dan pas itu ya biasalah gue sebagai seorang yang mengejar promo, maksudnya mengejar cashback. Misal ada cashback segini, mungkin gue pertimbangin untuk beli, dan kalau ada cashback yang mungkin belum cukup, mungkin gue agak pertimbangan untuk nggak dulu. Jadi sebetulnya gue udah ngincer keyboard ini udah cukup lama ya, nggak lama-lama amat sih maksudnya. Ketika keluar pun gue bahkan hampir nggak tahu gitu loh. Jadi ini adalah keyboard mekanik pertama gue, dan ini tulisannya gaming, padahal gue sebetulnya nggak begitu kompetitif banget soal gaming di PC ya. Langsung aja kita unboxing ini ya. Boxnya aman ya. Dan ini gue belinya di Tokopedia di Sailor Gaming Solution dengan harga 300 ribuan. Entah itu kenapa lebih murah, gue nggak tahu juga. Cuman gue belajar di situ. Sebetulnya di Rexusnya asli sekitar harga 409.000 untuk warna putih, warna pink, dan warna biru. Kecuali warna hitam itu agak lebih murah, sekitar 300-an gitu. Oke, jadi kita langsung buka aja kalau gitu ya. Kita buka dari sampai sini aja, dari atas ini. Oke, tanpa boxnya ya. Jadi ini cukup tipis ya, maksudnya kayak dia bubble wrap, cuman ya begitulah, agak-agak tricky. Kayak gue kadang kalau buka-buka gini, sama juga kayak ada gue juga tuh kadang kalau buka yang paket-paket yang tipis-tipis gitu, kadang suka takut kebaret gitu kan jadi sayang gitu, kayak esensi untuk unboxingnya itu jadi agak-agak kurang gitu. Oke, langsung ya kita singkirkan dulu barang tajam ini. Oke, oh so good. Wow. Dan untuk untuk sebuah keyboard ya, ini menurut gua lumayan berat loh ya, sekitar kalau di pembeliannya sekitar 1,2 kilo. Cuman apakah gua nggak tahu apakah itu memang umum. Oh, apa nih? Oke, kita dapat bisa dibilang apa ya, gantungan kunci atau merchandise lah ya. Merchandise. Disingkirkan dulu itunya. Dan ini adalah tanda terimanya, dia gue beli di Sailor Gaming seharga, totalnya nggak ada di sini ya. Keyboard Rexus Legionnaire MX9 Blue Red Switch ya, bukan yang Blue Switch. Gue awalnya pengen beli yang Blue Switch, cuma setelah gue pikir-pikir kan, kalau gue tuh sebetulnya pengen beli itu karena ada RGB lighting gitu. Jadi kayak ketika misal gue mungkin kerja ngetik atau mungkin ngedit atau bikin apa gitu yang membutuhkan keyboard dan di tempat-tempat gelap gitu, jadi gue nggak harus nyalain lampu juga gitu. Jadi untuk dari boxnya sih ini agak-agak penyok-penyok ya. Semoga dalamnya nggak bermasalah. Switchnya warna merah ya, Otemu ya, Otemu Red Switch. Dan warna keyboardnya warna biru. Kenapa gue pilih warna biru? Karena keyboard ya sebetulnya gue pengen hitam. Lagi-lagi ya, karena hitam maksudnya kayak udah normal banget gitu ya. Kalau dari kotaknya sendiri sini kelihatan ya, di sini ini kita kasih ada handle-nya gini buat megang-megang gitu. Ini apa sih ya, ini deh. Sini ada Otemu Mechanical Switch ya, jadi ini adalah keyboard mekanik ya, full 100% mekanik ya, dan full 100% juga anti ghosting juga. Spesifikasinya ya, keyboard mekanik, jumlah tombolnya 80 tombol, dan ini versi yang TKL atau 10 keyless. Jadi dia nggak ada tombol yang numpad gitu ya, karena ya keyboard TKL. Baru lanjut kita sini jenis tombolnya mekanik ya, sudah jelas tadi. USB-nya USB 2 ya. Ini cukup agak gimana ya. Cuman karena ini keyboard dan ya mungkin processing datanya juga nggak begitu juga ya, cuman ya mungkin akan lebih bagus lagi ya ketika mungkin ya USB 3, who knows. Oke, dan durabilitas tombolnya 50 juta klik ya, itu sudah ada di paket penjualannya juga oleh Rexusnya langsung. Dia memang mengklaim bahwa setiap tombolnya ini bisa diklik sampai 50 juta klik atau 50 juta kali, jadi kita klik sampai 50 juta kali per tombolnya. Respon time-nya sekitar 1 milisecond. Keycaps-nya molding 2 warna, jadi dia nge-mold istilahnya, cetakannya sendiri gitu, jadi dia nggak
dicat ya, jadi dia lebih awet pastinya. Materi ada LED-nya, ada 13 mode warna ya, jadi kita akan ngetes juga untuk mode RGB-nya. Dan untuk materialnya dia pakai plastik ABS yang harusnya udah kuat ya untuk dipakai keyboard. Tipe kabelnya ya berlapis serat nilon ya, sudah braided dan itu harusnya awet ya. Terus panjang kabelnya 1,8 meter. 1,8 meternya itu sekitar 180 cm lah. Dimensinya 750, gimana sih nyebutnya? 0 plus minus ya. Pokoknya dimensinya 358 kali 132 kali 36 mm ya. Untuk panjang, lebar, dan tingginya. Suhu idealnya sekitar dari minus 10 derajat Celcius sampai 40 derajat Celcius. Tapi kalau keyboard kayaknya nggak sampai segitu juga kali kalau dipakai ya. Untuk tegangan arusnya opsional ya, dari 4,5 volt sampai 5,5 volt ya, 330 mA. Dan ini udah kompatibel dengan Windows OS dan Mac OS. Oh ya, jadi ini juga ada softwarenya juga ya. Jadi kalian bisa langsung download aja di website Rexus untuk software untuk customisasi, misal untuk tombol-tombol makronya atau untuk RGB-nya. Oke, seperti ini. Terus ini ya RGB LED light Rexus, dan ini 4 switch free ya. Jadi kita dapat gratis 4 switch tambahan kalau ya. So waktu-waktu mungkin ya. Oke, dari boxnya mungkin cukup itu aja ya. Tulisannya MX9 ya di sini, Legionnaire MX9 di sini juga, dan di sini Legionnaire, dan di sini sama Legionnaire. Oke, langsung kita buka aja ya. Ini ada ada namanya. Apa itu namanya? Ada sealnya. Kita udah resmi. Iya. Oke, sip. Mantap. Per. Ini adalah first impression pertama gue untuk keyboard gaming ya. Gue bukan untuk gaming juga ya. Dan wow. Oke, seperti yang gue bilang tadi, ini ada switchnya ya, dan ada keycap puller-nya. Dan ini kabelnya udah braided ya. Kalian lihat sini, kabel braided. Dan untuk aksen-aksennya ini cukup menarik lah ya. Ada sini jadi aman kalau ditekuk-tekuk. Dan kita langsung angkat aja keyboardnya, dan wah, ini lumayan sih untuk sebuah keyboard. Gitu inginnya. Oke, dan di sini ada kita taruh sini dulu ya mungkin ya. Di sini ada kartu garansi ya. Jadi kalian ketika dapat ini harus langsung, nggak harus langsung sih, maksudnya sekitar maksimal 14 hari kalau yang gua tahu ya. 14 hari sejak dibeli, jadi ini bakalan kepake ya. Kalau misalnya kalian dalam 14 hari nggak langsung aktifin, maka bisa dibilang garansinya hangus ya, jadi nggak langsung otomatis. Ini ada spesifikasi keyboard dan ada beberapa fungsi juga di sini, dan gue akan tampilin di layar nanti ya, bisa kalian pause saja untuk ngecek nanti. Jadi yang sebetulnya dibilang keyboard mekanik itu adalah kenapa switchnya ada yang bengkok? Kayaknya bengkok gara-gara di perjalanan deh. Tapi semoga nggak bermasalah. Jadi ya ini Utemo red switch, dia nggak berisik. Kalau yang blue switch itu bisa bilang berisik. Ini ada keycap pullernya. Kalau misal kalian mau nge-custom, jadi ini bisa di custom loh ya. Itu juga salah satu kelebihan dari keyboard yang saya bilang apa tuh, keyboard mekanik ya. Jadi dia bisa di custom. Kita singkirkan dulu ini untuk boxnya ya, kita taruh di mesin dulu deh sehingga tidak menghalangi. Dan ini kita lihat penampakannya ya, dan ini langsung 1, 2, 3 bam. Wow. Oke. Mungkin kita bakalan kayak bikin anak juga. Dan ini juga kalau lihat dari ininya ya, oke, dari bodinya sih aman ya. Dan ini juga, nah untuk apa ya, gue kayak agak bukan dengar lagi apa, gue nonton kayak beberapa review tentang keyboard ini ya. Jadi kayak ada ditemukan ya factory defect lah ya, misalnya begitu, kayak ada cacat produk. Tapi gue nggak yakin, dan karena ada di satu kayak postingan review gitu yang gue lihat di Tokopedia juga, mereka beli ini juga, dan ada yang tombol ini tuh pas bener, maksudnya kayak bener gitu loh, maksudnya kayak nggak apa, urutan itu bener. Jadi kayak ini untuk, jadi aslinya tuh nggak gini, aslinya tuh kayak
sini stop, sini play pause, di sini next preview, mungkin seperti itulah. Tapi ini kayaknya sih ya bisa bilang mungkin ini cacat pabrik atau enggak sih. Gue nggak yakin juga, tapi semoga aja ini aman ya. Karena kita nggak terlalu, kalau gue sih ya jujur memang nggak terlalu pakai kayak itunya, cuman gue pakai yang ini. Seperti yang gue bilang, ini 10 keyless, jadi nggak ada numpad di sini, dan ini juga lebih kalau misalnya kita gaming begini bakal lebih luas lagi untuk kayak gini-gini ya. Dan juga di bagian sini sisi-sisinya ya, kalau lihat di bagian bawahnya dari keyboard ini ada Lexusnya ya, dan ini ada rating ini 5 volt 200 made in China. Dan ini bukan karet ya, yang karet ini karet. Dan kita dapat tambahan head adjustment, apa sih untuk supaya dia lebih ergonomik, supaya agak naik gitu, jadi kayak terasa lebih nyaman gitu. Oke. Mungkin untuk yang dari ininya mungkin segini dulu ya. Kita akan mungkin bukan pindah set, gimana ya, kita bakal perbaiki setnya lagi. Dan ya oke. Jadi kita bakal ngetes keyboardnya ya. Jadi gua bakal laptop dulu, ini gua connect untuk pertama kalinya. Dan nice. Wow, nice. Wow, this is amazing. I mean, kemampuan ngetik gue tuh bakal bukan kemampuan maksudnya kayak hasil dari kemampuan ngetik gue tuh kayak beberapa level naik gitu loh ya. Maksudnya kan karena respon time-nya sekitar tadi berapa tuh, 1 milisecond ya. Jadi biarpun kita nggak chat gini, itu cuman kayak sedikit aja kayak itu sudah masuk. Jadi kayak misalnya kita bakal kayak gini aja, dia udah termasuk sebagai inputan. Oke, kita bakal untuk softwarenya gue belum download ya, jadi mungkin bakal ada nanti di video-video apa, gue bakal tunjukin aja gitu caranya. Oke, mungkin segitu dulu ya review dari gua. Mungkin untuk lengkapnya bakal ada penjelasan sedikit nanti di bawah situ, bisa kalian cek aja. Dan ya, untuk kalian jangan lupa kalau udah terima barangnya langsung di scan aja kodenya itu yang di ini ya, ini kalau nggak salah ini, atau yang di garansi tadi, untuk mengaktifkan garansinya. Karena kalau sampai lewat dari 14 hari, yang seperti yang informasi yang gue tahu ya, dia bakal kayak isiannya hangus lah gitu. Oke, sekian dulu dari gue. Semoga kalian terhibur. Semoga kalian semua ya bisa mengambil sesuatu dari sini ya, dan mungkin gue bisa nge-review barang-barang lainnya, mungkin nggak cuman keyboard atau apa gitu. Gini gue personal pengen mendalami pengetikan seperti itu ya. Jadi gue pengen beli yang langsung bagus memang, meskipun gue bukan seorang gamer gitu loh. Jadi kayak ini nggak mesti gamer aja yang beli gitu loh. Jadi biarpun kayak gue editor, gue seorang
foto manipulator gimana sih ya, basically apa editor lah gitu. Jadi ini bakal ngebantu banget kayak workflow kalian gitu. Jadi kayak nekan sedikit aja pun jadi kayak jadi kan nggak usah terlalu sampai tek gitu. Oke, dan ini bakal ngebantu produktivitas kalian juga jadi lebih meningkat lah ya, insyaallah seperti itu. Oke, sekian dulu dari gua untuk review dari Legionnaire MX9 TKL dari Rexus ya. Ya nggak usah gue kasih tau lagi lah, di bawah tuh langsung kalian tekan sembarang lah, pokoknya kalian tekan aja gitu, mau apakah mau ketik apa terserah apa, yang penting kalian kalau kalian senang ya tau lah kalian harus apa. Oke, jadi sampai ketemu lagi di video selanjutnya. See ya. Keren juga ya. Ini pengalaman keyboard gaming. Bener, keyboard gaming. Gue bukan seorang gamer, tapi gue beli keyboard gaming. Oke, bye lah.